Okay, selamat datang ke page Tiffany Jerry. Jadi kita cerita bersama dengan Tuan Louis dari Sibu, tapi dari Selangau. Dari Selangau. Tapi dah lama menetap ba Bintulu lah. Okay Tuan, perkenalkan diri siapa nama, asal dari ni. Aku Tok Jelui, berasal dari Selangau. Okay, jadi Tuan Jelui kami dekat nanya nama main nuan milih Isuzu. So kan nuan kal nuan pun nemu nama te bisa ba Isuzu tau. Oh. Ya, laban nguji lah. Nguji. Ya meh, tahu ba nguji. Nguji apply sekali. Amat approve kan eh? Ya. Okey, jadi te ari segi loan sebenarnya kena dah tuan. Kena loan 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 proses kita ngadu ke loan. Bisa nyamai mimit ke banding ke first loan loan suba. Jauh nyamai kemati ke tu. Laban nari tu aku sibuk ke laban hari yang magang ngadu kenya. Ya, segi na sibuk yang nyawa telefon kau. Okey, yang nyawat lah disebabkan kekangan kerja, saya dah masuk site, saya dah nak main telefon lah. Tiba-tiba ya dah dah approve. Aku punya kenyit. Nya tinduk ya sampai seretau. Okey, jadi tuan bis okey nama perasaan no seretau bertemu ngau bini baru nanti. Ah. Saya ke lantang imit senang ke. Semua utai dah lengkap makan ada utai digagak lagi. Yang mai kena pulai ke menua bini. Okey, jadi tuan Jui bisa pesan lah ngagai bala kita ke Selangau ke benung ngiga kereta dia tau. Okay, kita akan boleh susu tahu ke ngiga ya. Boleh ya, boleh mana sabir saya. Kita akan cuba tahu uji. Leban ba, kami dua kali je dah temu. Oh, dua kali mana? Siti maya sign agreement siti. Tahu meh sepanjang keberurusan tu. Okey, jadi nya ajak hari kami ngucapkan tahniah ngagai Tuan Jului ngau family ya, tajuk family yang ada ngau dito tapi kami berasa gagal lah. Kita sebilik dah boleh hotel ke besar gitu. Okay, thank you.